Antes de abrir los ojos, siempre recordaba. Era una sensación que llegaba antes que la luz, antes que el olor a leche tibia de su madre. Recordaba manos distintas acariciando su cabeza, manos pequeñas y torpes, manos viejas y arrugadas, manos fuertes y ásperas. Recordaba voces con nombres diferentes pronunciando el suyo: Max, Toby, Rocky, Buddy. Cada nombre era un eco de una vida que ya no estaba. Recordaba lugares que ya no existían: un jardín con un columpio roto, un apartamento con vistas a una ciudad ruidosa, un campo abierto bajo un cielo infinito. Y, sobre todo, por encima de todo lo demás, recordaba las despedidas. El dolor sordo en el pecho de sus humanos, las lágrimas silenciosas, el último adiós susurrado. Cuando nació esa vez, bajo el porche de una pequeña casa de madera, no lloró como los otros cachorros, no gimió buscando calor. Se limitó a observar con unos ojos demasiado viejos para un cuerpo tan nuevo. Su madre lo lamió con ternura, y él se dejó querer, pero con una distancia que solo él comprendía. Sabía que aquello ya había ocurrido. Sabía que ese momento, por tierno y perfecto que fuera, también tendría un final. Había vivido muchas vidas, demasiadas para contarlas, y en todas, sin excepción, había sido un perro. Su alma era una biblioteca infinita de ladridos, juegos y lealtad, pero también de pérdidas. Cada nueva vida era una página más en un libro que deseaba, con todas sus fuerzas, poder cerrar. Cada familia era un universo distinto. En una vida fue el compañero inseparable de un niño solitario que le contaba secretos que no le decía a nadie más. Corrieron juntos por parques, se escondieron bajo las sábanas durante las tormentas y crecieron lado a lado, hasta que el niño se convirtió en hombre y tuvo que decirle adiós. En otra, fue el guardián silencioso de una anciana que vivía sola. Ella le hablaba como si fuera su esposo perdido, compartiendo recuerdos de un tiempo que él nunca conoció, pero que sentía como propio. Le preparaba su comida con un cuidado infinito y por las noches dormía a los pies de su cama, sintiendo su respiración tranquila. También fue perro de guerra, con el estruendo de las explosiones como música de fondo y el olor a pólvora en el aire. Sintió el miedo y la camaradería, la lealtad a su soldado en medio del caos. Fue perro de calle, aprendiendo a sobrevivir, a desconfiar, a encontrar comida en los lugares más insospechados y a valorar el calor de otro cuerpo amigo en las noches más frías. Fue perro de campo, libre para correr hasta que sus pulmones ardieran, y fue un perro perezoso que pasaba sus días dormido junto a una chimenea, en el regazo de una familia que lo adoraba como a un tesoro. El ciclo siempre era el mismo: un encuentro, un amor que florecía, una rutina que se convertía en el centro de su mundo, la vejez que llegaba sin avisar, y la inevitable despedida. Su deseo más profundo era a la vez simple y cruel. Quería amar sin tener que recordar el final. Quería entregarse por completo, sin la sombra del dolor futuro. Pero su defecto era su esencia misma. Recordaba todo: cada caricia, cada palabra de cariño, cada paseo y cada lágrima final. Con el tiempo, o más bien, con las vidas, aprendió a amar con cautela. Desarrolló una especie de coraza emocional. Intentaba no apegarse demasiado. Se sentaba un poco más lejos de lo que su corazón le pedía. Miraba a sus humanos como quien observa un hermoso atardecer, sabiendo que la noche es inevitable. Trataba de convencerse de que solo era un espectador, un viajero temporal en sus vidas, pero era una batalla perdida. Cuando uno de ellos lloraba, su cuerpo reaccionaba antes que su mente. El impulso de acercarse, de lamer las lágrimas, de apoyar su cabeza en su regazo, era más fuerte que cualquier recuerdo doloroso. Siempre volvía, siempre cuidaba. El amor, para él, no era una elección. Era un instinto tan básico como respirar. Y así, vida tras vida, acumulaba amor y dolor a partes iguales, hasta que un día, después de una vida corta y difícil en la calle, despertó en un refugio. Había vivido lo suficiente como para reconocer ese olor a desinfectante y desesperanza. Sabía lo que significaba ese lugar.
un final cercano. Esta vez, tal vez, sería el último. Estaba entre rejas, rodeado de perros jóvenes y asustados, cuyos ladridos rebotaban en las paredes de cemento. Él permanecía quieto en un rincón, observando. Por primera vez, en la vasta cronología de sus existencias, el viejo perro recordó algo que no pertenecía a ninguna vida anterior. El cansancio. Un cansancio profundo, del alma. Un agotamiento que no venía de su cuerpo viejo y enfermo, sino de los siglos de sentir, de amar y de perder. Quizás ya era suficiente. Quizás ya no quería volver a empezar. Entonces, una niña llegó con su padre. Tenía los ojos llenos de una curiosidad brillante y una risa suave que parecía una pequeña campana. Pasó junto a las jaulas de los cachorros juguetones, junto a los perros grandes y ladradores, y se detuvo frente a la suya. Cuando lo vio, no sintió lástima. Se agachó despacio, a su altura, y lo miró directamente a los ojos. Dijo en voz baja a su padre. Él me mira como si ya me conociera. El perro bajó la cabeza. La frase fue una flecha directa a su memoria. Sabía lo que vendría después. El paseo de prueba, la emoción en los ojos de la niña, el papeleo, el viaje en coche a un nuevo hogar. Sabía cómo empezaba y dolorosamente cómo terminaba esa historia. Podía rechazarla. Podía levantarse y darle la espalda. Podía gruñir, mostrar los dientes, asustarla. Podía elegir, por fin, no amar. Protegerse del inevitable dolor. Por primera vez en incontables vidas, la decisión se sentía real. No era solo dejarse llevar por el destino, era una elección consciente. Cuando la niña extendió su pequeña mano a través de los barrotes, él dudó, un segundo que pareció durar una eternidad, y luego la lamió. Aceptó el dolor, aceptó el amor, aceptó otra vida. Vivieron juntos muchos años. Fue, quizás, la vida más tranquila de todas. Llena de tardes de lectura en el sofá, paseos lentos por el parque y secretos compartidos en la noche. El perro envejeció, como siempre lo hacía. Su pelaje se volvió gris, sus pasos más lentos, su vista más borrosa. Pero algo fue diferente. Lentamente, casi sin que se diera cuenta, los recuerdos comenzaron a desvanecerse. No todos a la vez, solo uno a uno, como hojas cayendo de un árbol en otoño. Primero se fueron las guerras. El sonido de las bombas se convirtió en un eco lejano, y luego en silencio. Luego se fueron las calles. El recuerdo del hambre y el frío se disolvió. Después, los nombres, Max, Toby, Rocky, se convirtieron en susurros sin rostro. Al final, solo quedó un recuerdo nítido. La niña. Ahora era una mujer adulta, y lo sostenía en sus brazos mientras él respiraba con dificultad. El final había llegado, como siempre, pero esta vez el miedo no estaba. Ella lloraba y sus lágrimas caían sobre su pelaje. «Gracias por quedarte», le susurró al oído. El perro cerró los ojos. Por primera vez, no recordó otras despedidas. No recordó a otros humanos llorando. No recordó el dolor de otras vidas. No recordó el pasado. Solo sintió el calor de sus brazos y una profunda, inmensa paz. Cuando volvió a nacer, en algún rincón del mundo, en un lugar que no reconoció, abrió los ojos como cualquier otro cachorro, sin peso en el pecho, sin el miedo ancestral al final. Pero, al sentir una mano humana que se acercaba para acariciarlo, su pequeña cola se movió sola, con un entusiasmo que no entendía. Algunas cosas, entendió el universo en ese instante, no necesitan memoria para existir, solo necesitan amor. Gracias por escuchar. No olvides seguirnos para más historias como esta.